Assalamualaikum. Di video ini aku lagi mau makan mie ayam. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.